Sining jamaah Jumat engkae riamasei Puang Allahu Ta'ala. Topada sukkuru mappoji ri sese arajanna. Yessoe engkasiki bali pattampana Puang Allahu Ta'ala, pakkiassai makkeda iyya'na engto mateppe'. Yang kedua, alhamdulillah, engkaki ri juma fammulanna mula taungnge, 1443 Hijriah. Idi tu umma sellengnge ko Indonesia, dua tu tanggale'ta. Yang pertama tanggal Masehi, iyanaro yassiamaturusie sibawa natetapkangngi pemerintata. Yang kedua, sebagai umat Islam, penanggalan Hijriah. Penanggalan Masehi, bilangenna bilangeng esso, matahari. Penanggalan Hijriah, bilangenna bilangeng uleng. Iyanaro saba'na jumlah essona, jumlana essoe ri penanggalan Masehi 365, nekia ri penanggalan Hijriah 355, sisala 10 essona. Nekia mancaji masalah, yang pertama, idi ri sesena umma sellengnge maladde'i taperhatikang kalenderna Masehi. De'tona marigaga, cuma de' naseimbang. Wedding rita ko akhir tahun, akhir tahun Masehi mega acarata, akhir tahun Hijriah de'gaga acarata. Bahkan engka saesa saja selletta ero, de' nissengngi makkeda ompona nafale Muharram. De' nissengngi. Ini masalah. Nasaba magai, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallah isna asyara syahran fi kitabillah." Majeppunna uleng pura napattentui Puang Allahu Ta'ala, 12 uleng. Jaji pura tu napattentu Puang Allahu Ta'ala. Sianna, "Yauma khalaqas samawati wal ard." Ri wettunna nafancaji langie sibawa linoe. Jaji massemang. Jadi memang ketentuan penanggalan Hijriah itu memang ada dalam Al-Quran. Tentu mancaji aggurungngi ri seseta, magiro idi'ro akko penanggalan Masehi maloppo sunge'ta. Neko penanggalan Hijriah takkalufaki. Itu satu. Yang kedua, masalah yang kedua, maegaro ri seseta ro maladde'i mappemmali ri tujunna uleng Muharram. Mega anu nakkase, nangga'i hari sial, hari celaka. Dan yang menjadi masalah, tennia bawang tanggala 1 nomporeng Muharram, tennia, nekia essona. Jadi 1443 Hijriah, essona Selasa. Megaro saja selletta matu femmali mappigau ko esso Selasa. Sitongenna, hadirin jamaah Jumat yang berbahagia, neccangngi agamata mappemmali, tersirat. Engkana fappebali makkeda, "Maccako tu anak munri, na pura kajajiang, pura ita palalona." Betul. Magi na kajajiang? Nasaba mancaji kafangngi, natattoddo'i ri atitta. Jaji, agi-agi takafang, nancaji toddo ri atitta, itu bisa kejadian karena berinisial doa, mancaji permintaan ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Makkeda hadis kudsinna Nabitta, "Inna inda dhanni abdi rabbi." Majeppunna iya, "Ana inda dhanni abdi rabbi," majeppunna iya engkaka ko ri kafanna atakku. Jaji ko takafang madecengngi seddi jama-jamang, madeceng itu. Nasaba mancaji permintaangngi. Narekko takafang majai, inna khairan fa khaira wa inna syarran fa syarra. Narekko takafang majai, majai tu. Nasaba magi mancaji keyakinangngi, kafangngi bunge'na, nancaji keyakinan, mancaji toddo, menjadi permintaan. Iyanaro sebabna nakajajiang. Nah, magatosi naccangi agamata, nasaba takurangi sitongenna tu dalle'ta. Bisa dibayangkan, tolo mappenre dui misalnya, essona Seneng, magi tu, aja. Esso matena lato'mu tu, essona Salasa aja. Ompona Muharram. Dua niro, essona Raba aja. Pura biasa makkoi essona Raba. Dena, akhirnya tellu esso laba. Padahal nakafami ro, nakafami. Nah, jadi ini juga menjadi masalah di dalam kehidupan sosial kita. Jemaah Jumat yang berbahagia, iye taungnge termasuk i taung alifu ri lontara pananrang. Jadi ada itu lontaranya orang Bugis itu namanya lontara pananrang, taung alifu. Engka tanra-tanranna ero taung alifu e. Nomoro seddi, seddi tetti'na. Nomoro dua, Selasa nompori Muharram, passiseng. Nomoro tellu, maraja cinampe i bosie. Nomoro eppa, masero i lempe'e. Nomoro lima, iye makanja'e, wedding ikafang iye. Jaji, mau jaji taneng-tanengnge sibawa asewe. Iyena tanra-tanranna sehingga sininna pallontara pananrangnge nalai kesimpulan makkeda ko engka taung makkoe tanranna yasengngi taung alifu. Nekia ero bicara lontara. Wedding ikafang madeceng, tentu ko madeceng. Akko takafang majai, mancaji ja, nasaba eronna ero mancaji permintaan. Jamaah Jumat yang berbahagia, magatosi ko bicara agama. Kalender Hijriah ribilangngi nafammulai nasaba wettu allekke dafurenna Nabitta lao ri Madinah, Yasrib ero biasa. Terjadi 1443 tahun yang lalu, 622 Masehi. Magi nallekke dafureng Nabitta? 10 taunni maddawa, 10 taung maddawa ko Mekka, defa nagenne 20 tama selleng. Akhirnya nanennu-nennu i alena surona Puang Allahu Ta'ala, agaro salah. Apa yang salah? Bermunajat kepada Allah, nello to Puang Allahu Ta'ala, "Puang, aga salah?" 10 na maddawa, de nagenne 20 tama selleng. Aga pelajaran ye, diala ye. Idi umma sellengnge ko tama'i ompona Muharram tanennu-nennu i aleta. Engka ammenna jama-jamatta taung labe'e, de namakanja, wassele'na aseta de namakanja, itanennu-nennu aleta. Pekko carana? Nomoro seddi, sappai salatta. Aja natabbale salanna tai sappa. Ini juga yang banyak ini. Tennia salanna nasappa, salanna tauwe. Ibangungi masiji'e, nasappai salanna. Padahal de nasappai salanna alena. Umat Islam, idi umat sellengnge narekko makkecueki ri Nabitta, tama mula taungnge irennu-nennu aleta. Kemudian bermunajatki lao ri Puang Allahu Ta'ala. Eh Puang, agaro salah? Sitaunni labe ti mappakututtu mua. Pakkullekku, makkututtu mua jama-jamakku, tapi degaga peningkatan. Apa yang salah? Mammagi-magi nalengngi petunjuk Puang Allahu Ta'ala secara langsung maupun tidak langsung. Itu pelajaran pertama. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Pada rekeng alemu sebelum rekeng Puang Allahu Ta'ala resso ri munri. Nennu-nennu aleta. Nomor dua, wettunna mallekke dafureng surona Puang Allahu Ta'ala lao ri Yasrib, Madinah makkokkoe, sebelum masuk kota Yasrib, sebelum masuk Madinah, surona Puang Allahu Ta'ala mebbu masiji. Masjid pertama yang dibangun oleh Nabiullah, Masjid Quba. Itu dekat dengan Madinah itu. Nappani tama surona Puang Allahu Ta'ala lao ri Yasrib. Sampai di Yasrib, aga nakutana surona Nabitta? Te monro pasae. Aina suq? Te monro pasae. Magi pasae nakkutanang surona Puang Allahu Ta'ala? Nasaba ko pasa mega tau malemma maddawa, malemma berkembang ya sellengengnge. Yang kedua, mancaji aggurungi ri seseta, makkeda ko tuoki ri lebo'na lino, akhera yolo taurusu, nappa lino. Pakessingi yolo toddo'ta, ateka'ta, akidata, tauhidta, nappa murusu lino. Nagambarkangngi Nabitta, masiji lolo nabangung, nappa sappa pasa. Dan di ayat Al-Quran juga demikian. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Pada sappai atuo-tuongeng akhera'mu. Akhera yolo nateppu Puang Allahu Ta'ala. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Aja mallupai linomu, baru kemudian dunia. Idi biasa bale-bale. Sappai linomu, aja mallupai akhera'mu, tabale'i. Nappasengngasi Puang Allahu Ta'ala, "Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi." Nigi-nigi sappai akhera'na, itambangeng, yalatto lino. "Wa man kana yuridu harsad dunya," nekia nigi-nigi sappa linona yolo, "nu'tihi minha," yalangi, tapi saesa'mi. Puang Allahu Ta'ala ya makkeda. Allah yang berfirman. Jemaah Jumat yang berbahagia, ini penting terutama narekko idi mampi wija-wijatta. Mega to mampi wija-wijanna, di idi anak-anakna nafammula linoi, nafammula akhera'i. Narekko wija-wijatta tadidi akhera, nalolongeng lino. Narekko tadidi linoi, nalolongeng tapi cedde'mi, belum tentu nalolongeng akhera'na. Ini pelajaran yang kedua. Jadi sebagai kesimpulan khutbah singkat ini, rimula tau tanennu-nennu aleta, tasappai salatta berdasarkan perjalanan allekke dapurena Nabitta. Yang kedua, taubai ro ateka'ta, sappa lino yolo, akhera yolo. Akhirat dulu baru dunia, bukan dunia dulu baru akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim.